세계는 흑암의 공격이 누룩처럼 되어지고 있습니다. И сейчас в этом мире тьма накрыла землю. 그래서 사람들은 자신도 모르는 사이에 무너지고 있는 거죠. И поэтому люди сами даже сами не осознавая попадают в крах. 그 대표적인 그 단체가 3단체가 있습니다. И наивысшая организация это 3 организации. 뉴에이지는 신비 운동으로 조용히 사람들을 누룩처럼 공격하고 있습니다. И деноминация Новая Эра, она ведет движение мистики. 프리메이슨은 거대한 우상 문화로 사람들의 마음을 사로잡고 있습니다. И также организация фримасонов захватила эту культуру. 유대인들은 화려한 향락 문화 그리고 거대한 세속 문화로 사람들을 사로잡고 있습니다. И даже иудеи захватили своей культурой эту землю. 이 단체는 결국 그 배경에는 영적인 배경을 가지고 있습니다. И вот эти организации за собой имеют духовную. 그거는 아주 오래전부터 인류에게 공격해 왔던 이론들이죠. И это все было до того, как давным-давно. 창세기 3장의 나 중심의 사상입니다. И это то, что Бытие 3 главы нахожусь я. 그 나 중심의 메시지가 사람들에게 완전히 각인돼 있죠. И центр то, что я нахожусь, это укоренено в людях. 자신의 의지대로 할 수 있는 게 그렇게 많지 않음에도 불구하고 사람들은 이상하게 내가 내 인생의 운명의 주인이다 이런 말을 자꾸 합니다. И многие люди даже знают, что они сами не могут, говорят, что я хозяин своей жизни. 그리고 그 말을 들으면 또 사람들이 감동을 해요. И слушая эти слова, люди запечатляются. 또 창세기 6장의 메시지가 사람들의 마음을 사로잡고 있습니다. И также Бытие 6 глава захватила душу людей. 물질이 있으면 모든 행복에 다 구비될 거라는 착각이 있습니다. Они думают, если они будут иметь материальное, то они смогут быть счастливыми. 그게 네피림의 사상이거든요. И это исполина. 물질 중심의 메시지가 사람들을 사로잡고 있어요. И материальное слово захватило людей. 그래서 이것을 얻기 위해서 물불 안 가립니다. И они еще не отказываются. 뭐 수단 방법 안 거리고 이것을 얻으려고 합니다. И хотят любым способом заполучить это. 왜냐하면 거기에 행복이 따라온다고 생각하기 때문에 그렇습니다. Потому что они думают, что за этим следует счастье. 그다음에 창세기 11장의 메시지가 사람들을 사로잡고 있어요. И последующем Бытие 11 глава захватила людей. 성공만 하면 된다고 하는 생각을 합니다. Они думают, что если добьюсь успеха, то все. 자, 이 세 가지의 메시지를 적절하게 활용하고 있는 것이 3단체거든요. И вот эти 3 слова ведут 3 организации. 그러나 결국은 이 메시지 때문에 사람들은 병 들어가고 있고 죽어가고 있는 겁니다. Но в конце концов из-за этого люди умирают. 생각의 병에 걸려버려요. Они болеют болезнью мысли. 야망, 욕망 이것에 사로잡혀 삽니다. И люди живут своими амбициями. 이것에서 벗어나지 못해요. И не смогут выйти из этого. 그래서 결국 이것이 커지면서 전쟁도 일어나는 겁니다. Поэтому последствия того, что происходит война. 다른 사람을 침략해서 막 강탈하고 빼앗고 하기는 한 것이 여기서 시작된 거거든요. И здесь начинается то, что хотят захватить людей. 근데 이런 생각이 틀리다고 생각은 안 합니다. Но они не думают, что это неправильные мысли. 이걸 하지 못하는 게 바보지. 힘이 있다면 이걸 해야지. 이렇게 생각을 합니다. Они говорят и думают то, что если получится, то нужно это делать. 이게 생각의 병이 걸린 거거든요. И это то, что они заболели 또 мыслями. 마음의 병이 있습니다. И есть также болезнь души. 이거를 하지 못할 때 오는 무능함이라고 자기를 자책하죠. Это говорится последствия того, что бессильность, если они не могут это сделать, 상처받고요. получают раны. 여기에만 답이 있다고 여기는데 이 답을 얻을 수 없으니까 방황하는 겁니다. Они думают, что здесь есть ответ, но и так они получают ответ, они колебаются. 그래서 우울증도 걷는 거예요. И поэтому приходит депрессия. 자, 그런 게 이게 정신병으로 나타납니다. И последствия того, что приходят психические болезни. 정신이 황폐해지는 겁니다. И начинают колебаться. 그러니까 막 원망, 불평, 분노가 계속 삶 속에 나와 있는 거예요. И поэтому в жизни находится только недовольство. 그 누가 어떤 말만 조금만 해도 막 거기에 막 굉장히 상처받고 분노하고 막 이렇게 되는 겁니다. С кем бы ни встречался, всегда недовольный. 그래서 우리가 세상에서 이렇게 살아가면서요, 사람들 정말 이렇게 보면 얼굴들이 대부분이 뭔가 이렇게 분노로 가득 차 있다 이렇게 여러분 느끼지 않습니까? И, наверное, вы на своих местах здесь увидите то, что все люди на лицо недовольные. 약간 좀 뭔가 이 싸움을 걸어오기만 해봐 내가 가만히 있지. 다 이런 표정으로 다 이렇게
싸움닭처럼 돼 있어요. Все живут в таких эмоциях, то что они готовы ругаться. 이게 정신적인 질병에 빠진 겁니다. Говорится, что это психические проблемы. 그러니까 이걸 얻기 위해서 수단 방법 안 가리는 거죠. 그래서 막 우상 숭배 이런 데 막 가는 겁니다. И чтобы разрешить это, они находят ответы и ищут ответы. 여러분 점쟁이 찾아가는 사람들의 근본적인 그 배경이 있어요. И есть то, что за этим стоит. 바로 이런 질병에 빠져 있는 사람들이 찾아가는 겁니다. И люди, которые болеют такими болезнями, ищут ответы. 자기 힘으로는 해결할 수 없으니까 어떤 초월적 힘을 얻어서 이걸 좀 얻어보려고 막 하는 거예요. Так как они сами не могут это разрешить, хотят разрешить другими способами. 가서 물어보는 게 뭡니까? И что они там спрашивают? 어떻게 하면 내 돈 벌 수 있냐? 이거 묻잖아요. И спрашивают, как нужно сделать, чтобы я зарабатывал? 언제쯤은 성공할 수 있겠냐? 이렇게 И когда я могу уже добиться успеха? 거의 이런 삶으로 사람들은 가고 있는 거죠. Многие люди в основном живут такой жизнью. 이건 자기가 왜 이러고 있는지 본인도 모릅니다. Но даже сами того не осознают, что они так живут. 이거는 아주 오래된 이야기이기 때문에. И это рассказ, который был давным-давно. 창세전부터 시작된 문제이기 때문에 그렇습니다. Потому что это до сотворения мира эта проблема произошла. 이게 문화를 타고 지금까지 왔기 때문에 사람들은 이게 문제가 있는지 전혀 점검이 안 돼요. И от культуры до культуры это все пришло, поэтому люди не могут 그냥 это 그게 все 그냥 проверить. 당연하다고 생각하고 그냥 가는 겁니다. И люди думают, что это обязательно, и поэтому идут с этим. 그러니까 사람들이 존경한다고 하는 그 세상 영웅을 한번 보세요. И посмотрите на тех героев, которые люди уважают. 야, 막 여러분 영웅 그러면 우리 청소년들은 막 되게 존경하잖아요. И когда мы говорим о герое, наши молодые 근데 그 поколения 영웅들을 уважают. 가만히 보면요 특징이 있어요. Но есть особенности в этих людей. 대부분이 전쟁 광입니다. И это все война. 그리고 대부분이 살인을 했어요. И все то, что они добились. 그냥 한두 명 죽인 것도 아닙니다. 막 수천 명, 수만 명씩 죽인 살인마입니다, 사실은. И это герои, те убийцы, которые убили на войне многих людей. 이 사람들을 복음의 관점 보면요, 정신병자들인 거죠. Но если посмотреть духовными глазами, эти люди болеют психической болезнью. 그 많은 사람을 죽이면서도 양심의 가책도 없어요. И так как они убили многих людей, но они даже не... 더 많이 못 죽인 것을 탓합니다. И они еще обвиняли в другом. 근데 이게 정상이라고 생각한다는 거죠. Но люди думают, что это правильное. 이건 세상은 그 사람들을 자꾸 부추깁니다. И мир ведет их. 그때 더 많이 죽였어야 되는데 왜 못 죽였냐? 이게 부추겨요. И говорят, что можно было еще многих убить, но почему не 이게 получилось. 도대체 어디서 시작된 걸까? 모르고 있는 거예요, 사람들은. Люди не знают, откуда, где было начало этого. 에베소서 2장 3절은 이렇게 얘기합니다. От Ефесянам 2:3 говорится так. 그 가운데서 그러니까 어디예요? 근본 문제에 빠져 있을 때 그 가운데서 Говорится, что по центру 우리의 육체의 욕심을 따라 지내며 이렇게 나옵니다. говорится, следуя по похотям нашим. 육체와 마음이 원하는 것을 하며 И делают по желанию плоти. 그렇게 지내고 살았다는 거예요. Говорится, что жили таким 그러나 способом. 본질상 진노의 자녀였더라. Но по природе они являлись чадами гнева. 그 삶을 뭐라고 표현한 거죠? И как говорится об этой жизни? 진노의 자녀, 저주받은 상태였다라는 거예요. Это говорится люди, которые чады 근데 гнева. 이거를 사람들이 구분을 못하는 거죠. Говорится, что люди не могут это все различить. 자, 이것이 세상을 지금 지배하고 있다는 겁니다. И это захватило этот мир. 여러분 이게요 세상의 모든 곳에 영향을 주고 있어요. И это дает реакцию по всему миру. 그 어린 아이들까지도 그 삼각의 영향을 받고 있어요. И даже маленькие дети получают такое. 왜 그렇게 모든 미디어가 다 그거를 계속 사람들에게 각인시키고 있어요. Потому что через многие видео люди захватились. 자, 그러니까 이게 보통 문제가 아닙니다. И поэтому это непростая проблема. 자, 그러는 중에 주님이 예수님 당시 제자들을 보니까 제자들도 그 영향에서 자유롭지 않은 거예요. Господь, смотря на своих учеников, тоже думал. 자, 오늘 본문 보니까 오병이어의 기적을 또 그 많은 그 역사를 이룬 이후의 이야기입니다. И сегодня мы смотрим такое слово от Матфея после чуда. 자, 오늘 한번 볼게요. И рассмотрим. 제자들이 건너편으로 갈새 떡 가져가기를 잊었더니 이렇게 나옵니다. Говорится, что люди, ученики забыли пищу. 이게 무슨 떡입니까? И про какой хлеб это говорится? 광야에서 예수님께서 이렇게 물고기와 보리떡으로 역사해가지고 많은 사람을 먹이고 7광줄이 남았다고 그랬던 거 있죠. Это говорится, что когда Иисус сделал хлеб, 아마 뭐 신경 쓰다 보니까 다른 거 신경 쓰다 보니까 그걸 놓고 왔나 봐요. и, наверное, эти ученики забыли взять хлеб. 그 7광줄이 그거 놓고 왔다고. И они сказали Иисусу, что они забыли. 그거 갖고 왔으면 우리가 이거
오늘 점심에 배불리 먹었는데 그거 왜 안 갖고 왔지? 그러면서 제자들이요 서로 막 너가 왜 안 갖고 왔어? 너 신경 좀 쓰지. 그럼 서로 이제 그것 놓고 이제 걱정하고 있는 겁니다. И ученики переживали, жалели между собой, что можно было принести этот хлеб, так мы могли бы пообедать. 예수님께서 그 모양을 이렇게 보니까 너무 기가 막힌 거예요. Иисус, смотря на это, сказал так. 그 예수님이요 우리가 이 걱정하는 거를 주님이 보면요 굉장히 우스워 보일 수 있습니다 사실. И по правде, когда мы переживаем, когда Господь нас смотрит, это может быть казаться смешным. 우리가 걱정하는 게 대부분 뭐죠? И о чем мы всегда переживаем? 내일 뭐 먹을까? 내일 어떻게 살지? 늘 그 걱정이잖아요. Мы переживаем то, что завтра есть и что пить. 내일 먹을 것을 제자들이 그냥 걱정하는 것이 예수님 보기엔 너무 한심해 보이는 거예요. И было смешным для Иисуса то, что ученики переживали, что завтра есть. 자, 이 광야에서 물고기와 보리떡으로 이루어진 역사, 그게 어디서 시작된 거죠? И откуда же началось то, что в пустыне Иисус покормил? 제자들이 뭐 농사져 가지고 뭐 탈곡해 가지고 뭐 추수해서 뭐 그래서 막 어렵게 만드는 음식입니까? 그게 아니거든요. И разве это хлеб, то, что ученики сами это давным-давно сделали? Это 그 не так. 예수님께서 그냥 축사하시고 나서 그냥 준 거예요, 이렇게. Иисус после того, как помолился, и это все произошло. nothing, 아무것도 없는 데서 만든 거거든요. Говорится, что Он сделал из ничего. 그러면 이거는 주님은 언제든지 할 수 있다는 거 아닙니까? Говорится, что Господь это может сделать в любой момент. 그 식은 떡을 먹으면 무슨 맛이 있어요? И в какой же суть есть? 주님이 다시 хлеб? 만들어주면 되지. Господь может еще раз дать нам 근데 хлеб. 그 생각을 못 하는 거예요. Но эти ученики не думали так. 그거 아깝다, 막 이 생각만 하고 있는 거예요. Они только думали, что нужно было бы с собой взять эти хлеб. 만약에 예수님이 왜 그 기적을 베풀었죠? И почему же Иисус совершил такое чудо? 마태복음 15장 32절 보니까 이런 얘기 있어요. 무리들이 무리를 보고 불쌍히 여겨서 그들이 사흘째 먹은 것이 없음을 아시고 이제 기적을 행했다 이렇게 나오거든요. И это говорится от Матфея, то, что Иисус, смотря на толпу, сжалился. 아니 무리를 보고도 불쌍히 여겼던 주님이 제자들이 만약 굶주리면 그 불쌍히 여겨 안 만들어 주겠어요? Господь даже жалился над толпой, но почему же Он оставил своих учеников? 그들의 인생은 주님이 다 책임지고 있는데 본인은 어떻게 생각해요? 아 우리가 이 문제 해결해야 되는데 그것도 너무나 수준 낮은 수준에서 우리가 해결해야 되는데 이러고 있는 거예요. Ихняя жизнь находится в руках Господа, но эти ученики переживали, хотели сами это все разрешить. 여기 계신 여러분 하나님 자녀가 맞습니까? И по правде ли вы, которые здесь находитесь, чада Божьи? 그럼 하나님은 여러분의 인생을 책임지겠어요? 안 지겠어요? И Бог будет вести вашу жизнь или нет? 저 무리들도 불쌍히 여기서 만들어줬는데 여러분의 인생을 책임지겠어요? 안 지겠어요? И Бог даже жалился над толпой, разве Он не жалится над вами? 그런데 우리는 늘 걱정하는 거예요. Но мы всегда переживаем. 내 인생을 내가 어떻게 준비해야 되고 뭘 하지? 뭘 준비하지? 이 걱정 늘 하는 거예요 사실. Переживаем всегда о том, что как я буду жить и что мне нужно делать. 예수님이 마태복음 6장 31절에 이런 얘기 있어요. Иисус от Матфея 6:33 сказал так. 무엇을 먹을까, 입을까, 마실까는 그건 불신자들이 하는 고민이다. Он сказал, что есть и что пить, это все говорят только неверующие. 지금 제자들의 이 걱정은 불신자의 수준인 거예요. Это говорится, то, что эти ученики сейчас переживают, это все неверие. 그러니까 불신자는 아닌데 불신자 같은 수준이 된 거지. Они верующие, но ведут себя как неверующие. 걱정을 안 해도 되는데 걱정하는 거 있는 거예요. Не нужно было переживать, но они переживают. 예수님께서 마태복음 10장 10절에서 뭐라고 얘기하셨죠? А что сказал Иисус от Матфея? 제자들을 이제 그 파송할 2명씩 파송하면서 하신 말씀입니다. И это тоже, когда Он отправил своих учеников. 배낭이나 두벌 옷이나 신이나 지팡이를 가지고 가지 말라. Ни суммы на дорогу, ничего не берите на дорогу. 네가 현장에 복음 전하러 갈 때 아무것도 준비할 필요 없어 이렇게 얘기했어요. И Он сказал, не нужно ничего готовить ради местодействия. 왜냐하면 일꾼이 자기 먹을 것을 이미 다 받을 것이다 이렇게 얘기했어요. Потому что работник уже получил все, что должен получить. 다시 말하면 너가 진짜 하나님의 자녀가 맞고 하나님의 일을 위해서 복음을 위해서 헌신한다면 하나님이 너희들이 먹을 걸 이미 다 준비해놨다. И Он сказал, если вы по правде чада Божие, то все Господь для вас приготовил. 그러니까 너희들 그런 거 뭘 가지고 갈까 걱정하지 그냥 가봐 현장에 다 예비돼 있어 이 얘기했어. И сказал, перед тем, как идти на место действия, не нужно с собой ничего брать, так как все на месте действия приготовлено. 전도자 바울이 마게도니아 빌립보 첫 성에 갔을 때
루디아를 만납니다. И когда благовестник Павел поехал в Македонию встретиться с Лидией, 루디아를 만난 다음에 바울이 먹을 걸 준비해야 되는데 그랬습니까? 아닙니다. 루디아가 다 제공했어요. разве Павел после встречи с Лидией переживал, что есть Лидия все приготовила уже? 진짜 전도자가 맞다면 하나님은 그 현장에 다 예배해 놨다는 거예요. Если правда этот человек является благовестником, на месте действия все уже сам Господь 그래서 приготовил. 마태복음 6장 33절에 이런 얘기합니다. И поэтому от Матфея 6:33 говорится так. 너희가 먼저 그의 나라와 의를 구하라는 거예요. Говорится, что теперь прежде всего ищите Царствие Божие. 네가 먼저 하나님의 뜻을 위하여 헌신한다면 그 나머지는 다 주님이 이루어 주실 것이다. Если будешь работать ради Божьей правды, то все приложится к Богу. 진짜 우리가 복음을 위해 산다면 의식주는 사실은 걱정 안 해도 됩니다. Если по правде мы живем ради Евангелия, мы не должны переживать, что 근데 есть и что нет. 제자들은요 그걸 이해를 못 하는 거예요. Говорится, что ученики не поняли это. 내가 어떻게 준비해야 된다고 생각한 거예요. Они думали, мне нужно это все приготовить. 그래서 예수님 말합니다. 뭐라고 얘기죠? И что Иисус сказал? 16장 8절에서요. И в 16-8 стихе. 믿음이 작은 자들아 이렇게 얘기한 겁니다. Люди, которые имеют маленькую веру, 너희 진짜 믿음이 없구나. то, что у вас по правде нет 너의 веры. 인생을 하나님이 책임져 준다는 그 믿음이 없구나. И сказал, что ученики маловерные, которые не верят. 전도자에 대해 하나님이 완벽한 보호를 하고 모든 것을 책임지신다는 것에 대한 믿음이 없구나. И у вас нет веры, то, что Бог будет вас руководить. 우리의 걱정 배후에는요 어쩌면 믿음이 없는 것인지도 몰라요. И может быть за нашим переживанием стоит то, что у нас нет веры. 제자들이 또 걱정이 어떤 걱정이었습니까? И какое еще переживание? 사도행전 1장 6절에 보면요 하나님의 나라가 언제 이스라엘 나라가 언제 회복됩니까? 이 걱정을 했거든요. От Деяния 1:6 они думали, когда же восстановится народ израильский. 유대인들의 걱정은 로마로부터의 해방이었어요. И переживание иудеев было то, чтобы они вышли от плена 뭐 Рима. 인간적으로 보면 충분히 이해됩니다. Мы можем это понять со стороны 당시 человека, 이스라엘은 로마의 식민지였으니까요. потому что Израиль тогда находился под Римом. 그래서 언제 우리가 로마로부터 언제쯤 해방될까? 이거 걱정을 하겠죠. Наверное, они переживали, когда же уже мы выпустимся. 그러나 주님은 다르게 봤어요. Но Господь не думал так. 몸만 로마로부터 해방되면 뭐 하냐 이거예요. Он сказал, а что если даже тело просто выйдет? 이 영적으로 이미 노예인데. Потому что вы уже в духовном плане рабы. 이스라엘 백성이 애굽에서 나오기만 하면 뭐예요? А что, если израильский народ выйдет из Египта? 광야에서 여전히 노예 같은 삶을 살았는데 Потому что они живут прежнему как рабы в пустыне. 자유인의 삶을 누리지 못하고 매일 먹는 걱정하고 살았는데 И не наслаждаются, живут только о том, как переживать, что 그래서 есть. 결국은 나중에 도리어 애굽을 그리워했는데 И даже потом они еще скучали по Египту. 아니 로마에서 해방되려는 의도가 뭐예요? А в чем же какая суть, чтобы выйти из 왜 Египта? 해방되려고 했을까요? Почему же они хотели выпуститься? 뭘 잘 먹고 마시고 입을까? 이거 걱정 때문에 오려고 한 거 아니에요. Они, наверное, хотели выпуститься от того, что есть и что пить переживали. 근데 그거는 영원히 해결되는 문제입니까? Но разве это проблема, которую возможно разрешить? 여러분 아시르한테 바뀐다고 해방되는 바빌론이 잡아줘요. 바빌론한테 해방됐습니다. 또 페르시아에 잡혔어요. 아니 계속 우리는 잡혀가는 겁니다. И мы всегда чем-то захватываемся. 본질에서 해방돼야지. Нужно выйти из настоящего. 몸만 해방된들 그 해방입니까? И разве выпускаться это то, что если наше тело только выпустится? 근본 사상에서부터 해방이 돼야 되거든요. Нужно выйти изначально из основного. 창세기 3장 6장 11장에서 완전히 끝나야 되는 것이지 몸만 잠깐 해방된들 영혼은 여전히 잡혀 있는데요. Нужно по-настоящему выйти из Бытия 3:6-11. 오늘 우리는 몸으로는 자유인이잖아요. И на этот день мы свободные люди. 그렇죠? 우리는 자유인이라고 하잖아요. Мы говорим, что мы свободные люди. 근데 북한에서 그 몸의 그 억압 때문에 한국에 온 그 탈북자들 여기서 저렇게 삽니까? А что же беженцы, которые приехали из Северной Кореи, разве они сейчас живут здесь спокойно? 여기 와가지고요 처음에는 와 하지만 시간 지나면요 미치겠다고 그러고 못 살겠다고 그래요. 또 가고 싶다고 하잖아요. Первое время они говорят, что здесь очень хорошо, но через некоторое время говорят, что они хотят обратно возвратиться. 몸이 조금 해방됐다고 끝나는 게 아니에요. И не все заканчивается, если только тело выходит. 이런 얘기 혹시 아세요? И знаете такой рассказ? 배고픈 건 참을 수 있는데 배 아픈 걸 못 참는다. Что если мы голодны, мы можем потерпеть, а если у нас болит живот, мы не можем 내가 терпеть. 굶주린 건 견딜 수 있는데 남 잘 되는 거가 배 아픈 건 내가 못 참는다는 거예요. Это как говорится, что я могу терпеть голод, но не могу терпеть 근본적인 что 해방이 болит. 안 되면요 계속 뭔가에 눌려 살다 가는 거예요. Если не будет основного исхода, то мы всегда будем колебаться. 이스라엘 백성이 로마로부터 해방된들 그게 진정한 해방이겠냐? Разве говорится, что народ израильский, когда вышел из-под Рима, разве они выпустились? 여러분 우리가 이 회사 좀 월급이 작아, 저 회사 월급 더 줘, 거기 가면 행복할. 그거 조금 바꾼들 근본적인 행복이 옵니까?
И разве в чем же наше настоящее счастье находится? 여러분 자꾸 우리는 그런 거거든요. 뭐, 아, 이 도시가 나한테 안 맞아. 다른 도시 가면 행복할 거야. 그래서 자꾸 옮겨 다니. 그거 이제 우리가 방랑기라고 하는데 돌아다닙니다, 걔. И мы всегда переезжаем из города в город, думая, что этот город мне нравится, и я могу здесь жить. 그럼 행복이 그것이 갖다 주는 거냐고요. И разве это вам даст счастье? 사람은 희한하게요. 월급이 적든 월급이 많든 늘 부족해요. И люди, которые имеют много зарплат или маленькую зарплату, всегда 언제나 недовольны. 부족한 겁니다, 사람은. И всегда недостаточно. 근본에서 풍요를 누려야 되는 거거든요. И нужно сначала выйти из основного. 이거를 제자들이 모르는 거예요. Говорится, что ученики не знали об этом. 그래서 자꾸 그냥 눈에 보이는 거 바뀌어졌기만을 기대하고 있는 거예요. Поэтому они всегда ожидали то, что видно глазам. 자, 그러니 주님이 볼 때는요, 한심하고 답답한 거예요. Когда Господь смотрел на это, ему было тяжело. 뭐 어쩌면 우리들도 막 구원받고 감사합니다 하지만 뭔가 또 매일 또뭐 원망불평하는 것들을 붙잡혀 있잖아요. 그 주님 보면 참 정말 답답할 겁니다. Мы, которые получили спасение и являемся чадами Божьими, когда, смотря Бог на нас, на наше переживание смотрит, ему тоже нелегко. 근본에서 해방됐던 바울은 감옥에 있으면서 감옥 밖에 있는 성도들에게요, 행복하라, 감사하라, 기뻐하라 이렇게 격려했던 거예요. И даже Павел, находясь в темнице, сказал своим верующим, посылая письма, сказал, что всегда благодарите. 여러분, 경제적 가난보다 더 어려운 게 뭔지 아세요? А знаете ли, что еще труднее, чем бедность? 가난 사상에 잡혀 있는 겁니다. Это быть захваченным бедностью. 그게 더 문제예요. И это еще большая проблема. 여러분, 식민지라고 하는 상황보다 더 무서운 건 식민지 사상에 잡혀 있는 겁니다. И это то, что колония. 주님은 그 부분을 얘기한 거예요. И Господь сказал об этом. 이스라엘의 회복을 신경 쓰지 말아라. Не думайте о выпускании из народа 그건 Израиля. 하나님이 알아서 할 거다. И Господь сам все сделает. 너희는 성령 충만을 받고 그리고 예루살렘에서 유다까지 사명 감당하라. Вы преисполнитесь Духом Святым и будете свидетелем до края земли. 아멘. Аминь. 진정한 해방이 되어야 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Мне важно, чтобы вы вышли из настоящего. 근데 이 제자들은 그걸 못 알아들으니까 쓸데없는데 계속 걱정하고 있는 거예요. Так как ученики не понимали об этом, они всегда переживали. 그래서 오늘 우리의 걱정의 본질을 바꾸는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь, чтобы сегодня мы поменяли наши переживания. 자, 그럼 예수님의 진정한 걱정은 뭘까요? А о чем же Иисус переживал? 제자들은요, 떡 문제를 놓고 걱정하는데 주님은 다르게 보고 있는 거예요. Ученики переживали, что есть и что пить, но Господь переживал о другом. 야, 우리가 그때 떡을 가져왔어야 되는데, 근데 주님은 6절에서 이렇게 얘기합니다. 예수께서 이르시되 삼가 바리새인과 사두개인의 누룩을 주의하라 이렇게 얘기하는 거예요. И в 6 стихе Иисус говорит им: смотрите, берегите закваски фарисейской и саддукейской. 제자들이 이랬을 겁니다. 아, 그 떡 이게 날도 더운데 분명히 상할 텐데 상하기 전에 갖고 와서 먹었어야 되는데, 야, 그게 문제가 아니고 바리새인과 사두개인의 누룩이 더 문제야 이렇게 얘기한 거예요. Иисус сказал им, что нужно остерегаться от закваски фарисейской и саддукейской. 7절에 뭐라고 대답하세요? 제자들이 А в чем же в 7 стихе ученики ответили? 그 말을 듣고 서로 의논하기를, 우리가 떡을 가져오지 않아서 이 말씀하시나? И они же помышляли в себе и говорили, что хлебов мы не взяли. 이거 제가 이제 해석을 해보는 거예요. И я перевожу это так. 아, 예수님이 그 떡에 바리새인과 사두개인들이 뭔가 누룩 갖다 던져가지고 상하게 만들지 모르니까 그때 빨리 갖고 올 걸 왜 그걸 신경 못 써서 이 말씀하시는 줄 알았다는 거예요. И они думали, что Иисус имел другое. 바리새인과 사두개인들이 예수님과 그 제자들 되게 싫어했잖아요. Потому что фарисеи и саддукеи ненавидели 그러니까 учеников 음식을 Иисуса. 상하게 그들이 만들었을 거라고 그 얘기하는 줄 알았어요. И ученики думают, что Иисус говорит о том, что нужно было бы принести хлеб заранее до того, как она 정말 пропадет. 정말 수준 차이가 나도 너무 나는 거죠. Это говорится, что их критерии были очень 그러니까 예수님도 низкие. 똑같이 그 빵 상할 걸 같이 걱정하는 줄 알았다는 거예요. Ученики думали, что Иисус тоже переживает о хлебе. 그래서 8절에 예수님이 이렇게 얘기합니다. И в 8 стихе Иисус сказал так: 떡이 없음으로 서로 의논하느냐? «И что помышляете в себе маловерные, что хлебов не взяли?» 그 9절에 이렇게 얘기해요. И в 9 стихе: 너희는 아직도 깨닫지를 못하느냐? «И еще ли не понимаете, не помните, 내가 떡 5개와 물고기 2마리로 5,000명 먹이고 또 7개 떡과 그걸 4,000명 먹이고 이런 것들 또 보지 않았냐? и о 5 хлебов на 5000 человек, и сколько коробов вы набрали?» 아, 그 내가 만들고 싶어 언제든지 만들 수 있는 건데 그걸 지금 내가 그거 상할까봐 그거 걱정한다고 생각하냐 이 말이거든요. Иисус сказал: «Разве вы думаете, что я переживаю о том, что этот хлеб может был пропасть, и вы должны были взять это?» 그러니까 다 사람은요 자기 수준만큼 생각하는 거예요. Эти ученики думали по своим. 자기들이 떡 걱정하니까 주님도 떡 걱정하는 줄 알고 있었다.
Они думали, что и Господь тоже переживает о хлебе. 그러니까 응답도요. 내가 이게 응답을 해서 하나님도 이걸 응답이라고 여기겠지. 다 자기 수준에서 생각하는 거예요. И люди думают по своим критериям. 여러분 우리 신앙생활을요. 다 자기 수준에서 해석하고 적용한다니까. И мы, когда верим в верующий образ жизни, мы всегда думаем только о 내가 своем. 이게 축복이라 여기면 하나님도 이걸 축복이라 여기고 모두가 다 이게 축복이라 여기겠지. 이러고 있다는 거예요. Мы думаем, как хотим, и думаем, что Господь тоже так сделает. 그렇게까지 설명해 주니까 그때서 12절에서 이렇게 얘기합니다. И также в 12 стихе. 그제서야 제자들이 떡의 누룩이 아니요 바리새인과 사두개인들의 교훈을 두고 한 말이구나를 알았다. 이렇게 나와요. Тогда они поняли, что он говорил им беречься не закваски хлебной, но учение фарисейского и садукейского. 그러니까 주님이 이게 포럼을 잘한 거죠. И Господь сделал хороший форум. 말기 못 알아듣는 사람하고 이제 예수님이 포럼한 겁니다. 이렇게 해서 야, 그 포럼이 뭐냐? 막힌 걸 뚫어주는 게 포럼이에요. И он вел форум с учениками, те, которые не понимали, и он сделал так, чтобы они поняли. 오늘 강단 말씀 듣고 또 베드로 아니 그 제자들 같이 또 해석하고서 먹는 문제 그거 중요한 거야. 또 이러고 가시는 분이 없겠죠. И разве не будет среди вас людей, которые так же, как ученики, неправильно поймут 이제 сегодня мое 이런 거 слово? 이제 이런 거를 깨닫게 해주는 것이 이제 포럼입니다. 포럼. И форум ведется для того, чтобы дать понять. 사실 이 예수님이 걱정한 건 바리새인과 사두개인들의 교훈이었던 거예요. По правде, переживание Иисуса было в том, чтобы беречься от учения фарисейского и садукейского. 왜 바리새인들과 사두개인들의 교훈이 위험하다고 생각했을까요? Почему же Господь думал, что нужно беречься? 자, 특징을 간단하게 얘기해 줄게요. И я скажу очень легким способом. 바리새인들은요 어떤 사람들이냐면 율법주의자이고 경건주의자들이었어요. Фарисеи были теми людьми, которые вели законничество. 그들은 관습을 강조했고 그리고 그들은 형식을 굉장히 중요하게 여겼어요. И они, так как были верховной власти, они всегда смотрели только на настоящее. 그래서 그들은요 오랫동안 우리 이스라엘 백성이 그 쭉 지켜왔던 장로의 유전이라든지 관습, 관행, 경건, 금욕 이런 것들은 말씀과 동등할 만큼 소중하다고 여겼던 게 바리새인들이에요. Фарисеи были те людьми, которые думали, что слово и то, что они имеют, это все 그래서 이 одинаково. 사람들은요 사람들이 보기에는 굉장히 거룩해 보였어요. И когда люди смотрели на них, они были либо как святыми, 굉장히 경건해 보였어요. и они как хорошими. 이 사람들은 걸을 때도 그냥 안 걸었어요. Когда они даже шли, не шли просто так. 옆에다가 탁 이렇게 뭐 하나 끼고 그리고 싹 이렇게 걸었어요. 사람들이 볼 때 너무 경건하게. И они очень гордо и четко шли, чтобы люди, смотря на них, 거기다가 уважали. 옷도 막 거룩하게 입었어요. И даже одежду они одевали хорошо. 그리고 그 옷 밑에다가 방울도 달았어요. И даже украшения делали. 걸을 때마다 소리가 찰랑찰랑 나게 이렇게 쫙. 그러면 사람들이 거룩한 분이 오시는구나 이렇게 생각했어요. И чтобы народ, видя их, понимал, что святой человек 그 идет. 사람들한테 굉장히 존경받았어요. И они получали много 사람들은 признания. 굉장히 그 사람들은 훌륭한 분이라고 이렇게 여겼어요. И многие люди уважали их. 자, 그것이 유대인들에게 뭐냐면 선망의 대상이었어요. И для иудеев это было идолом поклонения, 야, 나도 저렇게 살고 싶어. что я тоже хочу так жить. 나도 저런 신앙 갖고 싶어. Я тоже хочу иметь такую веру. 근데 예수님 뭐랄까요? А что Иисус сказал? 너희들은 이미 상을 다 받은 사람들이다 그랬어요. Вы уже те, которые получили награду. 하나님께 받을 상이 없어 그랬어요. Сказал, что больше нет 왜냐 ничего, что нужно 이러고 получить. 다니니까 사람들이 다 존경했고 박수 치니까 이제 넌 세상에서 이제 받을 거 다 받았어. 너희들은 실제 하나님이 줄 수 있는 게 있을 것 같냐? 없다 그랬어요. Иисус, смотря на них, сказал, что вы не получили награду от Бога. 쉽게 말하면요, 이 사람들은 다 사람을 의식하면서 신앙생활을 했던 거예요. Эти люди, те, которые верили в верующую жизнь, только смотря ради людей. 여러분 막 그 가끔 뭐 제가 죄송합니다. 이거 영상에 나와서 좀 그런데 막 그 가톨릭 신부님들 보고 뭐 막 그 막 추기경들 뭐 교황들 보고 막 이렇게 막 했잖아요. 약간 그게 이 전통이 아니었을까 싶어요. Я думаю, что католическая церковь, их там старцы, они украшения на себя одевают. 뭔가 막 반짝반짝하고 황금으로 막 이렇게 하고 막 이렇게 있으면 사람들이 막 존경하고 막 그리고 걸을 때도 다르잖아요. 그래서 그 사람들이 막 달려가는 걸 못 봤잖아요. 그래서 이렇게 했잖아요. 그러면 이제 사람들이 막 존경스럽고 대단해 보이고 경건해 보이고 그런 대우를 받아. 이걸 제자들이 부러워했다는 거예요. Говорится, что ученики, смотря на это все блестящее и хорошее, завидовали. 그런 게 영적으로 조용히 누룩처럼 스며들기 시작했다라는 거예요. И в духовном плане это все как закваска происходит. 자기는 설사 그렇게 못 살아도 나는 그렇게 사는 신앙이 좋은 거야라고 생각을 했을 거라는 거예요. Они думают, что я тоже хочу так жить.
그러면 진짜 영적인 세계는 모르는 겁니다. И по правде они не знают духовную 진짜 реальность. 영적인 축복이 뭔지는 전혀 감을 못 잡는 거예요. И они даже не понимают, что такое духовное 쉽게 благословение. 말하면 아주 세상적인 신앙인 거예요. И если сказать так, у них вера по жизни. 이걸 가리켜 인본주의적 신앙이다 이렇게 보죠. Говорится, что это мирская вера. 사람에게 박수받는, 사람에게 인정받는 신앙 색깔이죠. Это верующий образ жизни, чтобы получать признание от людей. 그럼 사두개인은 또 어땠냐? А садукеи? 사두개인들은요, 쉽게 말하면 상류층이었습니다. И садукеи были те люди, которые находились вверху. 솔로몬 시대 제사장의 계열이 이 사두개인이에요. И во время эпохи Соломона. 사독의 후예. А что после? 그러니까 솔로몬이 왕이 되고 나서 사독 계열의 사람들을 제사장으로 이렇게 그 계열을 이렇게 정해버렸어요. И после того, как становление царя Соломона, они поставились как первосвященники, эти садукеи. 그때는 정교 일치기 때문에 종교 지도자는 사회 최고 지도자인 겁니다. И они были высшим классом, которые вели. 이들은 부유층이었고 지배층이었어요. И они имели большую власть. 그래서 사두개인들은 예수님 당시에도 상류층이었고 국가 권력층이었어요. И даже садукеи во времена Иисуса были те, которые находились в верховной 근데 власти. 이들의 특징이 있어요. Но есть особенность. 이들은 제사장이었지만 영적인 걸 안 믿었어요. Они были первосвященниками, но они не знали духовное. 왜냐? 그들은 신앙인이라기보다는 그런 제도를 움직이는 권력층에 불과했어요. Почему? Потому что это было не по духовному, а по мирскому. 성경에 보면 사도행전 23장 8절 이렇게 나옵니다. А Деяние 23:8 говорится так. 사두개인들은 부활도 없고 천사도 없고 영도 없다 하는구나 이렇게. Садукеи говорят, что нет воскресения, ни ангела, ни духа. 사실 사두개인들은요 신앙인이 아니고 그냥 사회 고위층인 거예요. И садукеи были неверующими людьми, они, наверное, были просто теми людьми, которые находились у власти. 이들은 내세도 믿지 않았고 부활도 믿지 않았고 영적 존재도 믿지 않았고 천사도 믿지 않았어요. Они даже не верили в воскресение, в загробный мир и в ангелов. 사실은 굉장히 현세적인 사람들이었어요. Это люди, которые были высшим классом. 근데 왜 유대인들이 이들을 존경했을까요? Почему же иудеи уважали их? 이들이 성공한 사람들이었거든요. Потому что эти люди, которые добились успеха, 이들은 출세한 사람들이었어요. это люди, которые преуспели. 그래서 하나님께 축복받으면 저렇게 돼야 돼라고 하는 모델이었어요. Они были такими моделями, чтобы люди хотели получить такое же благословение. 사두개인들은 또 그렇게 얘기했어요. 우리가 제사장의 일을 했기 때문에 하나님이 이렇게 축복했어 우리를. Садукеи говорили, что они получили благословение так как, потому что они 아주 являлись 철저한 первосвященниками. 현세주의자들이었죠. Это были люди, которые находились в реальности. 근데 많은 유대인들은요 그 사두개인들을 보면서 너무 부러워했어요. И многие иудеи, смотря на этих садукеев, завидовали. 그래서 자기 딸이 아주 이쁘거나 그러면 사두개인 계열 집안으로 시집 보내는 것이 꿈이었습니다. И их не была мечта в том, чтобы отдать свою дочь в род садукеев. 오늘날도 그런 거 있잖아요. 아주 이쁘거나 똑똑하나 그러면 재벌집하고 되게 좀 이렇게 좀 손 좀 닿았으면 이렇게 하잖아요. И по сей день мы хотим, чтобы наши дети вышли за хорошего, за богатого. 최고 권력자들하고 좀 이렇게 집안이 좀 사돈까지라도 됐으면 이런 생각을 우리는 하지 않습니까? И многие люди хотят стать родственниками теми людьми, которые у верховной власти находятся. 이게 사두개인들의 특징이었거든요. И это было особенностью садукеев. 자, 이들과 바리새인들은 유대인들에게서는 굉장히 선망의 대상이었던 사람들. И фарисеи и садукеи были примером ради 그러면 иудеев. 이 영향이 받겠어요, 안 받겠어요? И они получили влияние или нет? 받죠. Получают. 사람들이 다 그걸 꿈꾸니까. И многие люди мечтают об 그래서 этом. 예수님이 생각한 거예요. 그게 누룩처럼 너희들의 영혼을 사로잡고 있구나. Иисус, смотря на это, сказал, что это захватило вас как закваска. 근데 그걸요 제자들에게서도 그런 느낌을 받았다는 거예요. Говорится, что Господь получил такое ощущение даже от своих учеников. 제자들이 지금 떡 얘기하는 것 같지만 주님은 그 내면에 쟤들이 세속적인 뭔가 성공, 먹고 사는 거 뭐 이런 거가 있구나. 이거를 주님은 딱 본 거예요. Ученики, переживая о хлебе, Иисус сразу понял, что они до сих пор находятся 그거 в 아세요? таком 하나를 состоянии. 보면 열을 한다고. Говорится, что если посмотреть на это, то 10 действий. 그 사람의 신앙생활 하는 건 말 몇 마디 딱 들어보면 그 사람 인생관을 딱 알 수 있잖아요. И возможно понять человека с одного слова. 그러니까 딱 예수님은 제자들의 인생관, 세계관, 신앙관을 한 번에 딱 꿰뚫어 본 거예요. Иисус, посмотрев один раз, узнал. 그래서 이게 뭐냐면 바리새인과 사두개인의 교훈을 말하는 것이라고 한 말을 여러분 잘 이해해야 돼요. И вы должны хорошо на это посмотреть. 세상을 흠모하고 세상을 따라가고 세상을 본받고 싶어하는 그 생각은 나쁜 것 같지 않게 보일 수 있잖아요. 좋아 보이잖아요. 근데 그게 영적으로는 굉장한 문제가 갖다 댄다고. И то, что находится в этом мире все хорошее, если посмотреть в духовном плане, это все ненужное.
여러분 천국도 누룩처럼 번진다고 표현하잖아요. И даже говорит, что и Царство Божие как 근데 закваска. 흑암도 누룩처럼 우리를 공격해 옵니다. Но и тьма как закваска нас 그래서 атакует. 사람들이 잘 감지를 못하는 거예요. Поэтому люди не различают. 그게 뭐 나쁜데 뭐 이렇게 할 수 있죠. Они думают, что в чем же плохого в этом? 단지 그 돈을 얘기하는 건 아니에요. Это говорится не только о деньгах. 우리의 영적 상태에 대한 부분을 얘기하는 거예요. Говорится о стороне нашей духовной 그래서 стороны. 베드로전서 5장 7절에 이렇게 얘기하잖아요. И также от 1 Петра говорится 근신하여 깨어 있어라. 이렇게. то, что всегда быть 우리가 영적으로 깨어 있지 않으면 이러한 공격에 우리는 쉽게 넘어갑니다. И если мы не будем в духовном плане бодры, то мы не поймем. 그래서 바울이 이렇게 표현합니다. И Павел сказал так, 고린도후서 11장 14절에서 15절에서요. от 2 Коринфянам 11, 14, 15. 이 광명한 그 천사처럼 사단은 공격하고 의의 일꾼처럼 우리에게 다가오기 때문에 사람들은 쉽게 속는다는 거죠. И так как неудивительно, потому что сам сатана принимает вид ангела света. 그래서 지금부터 우리가 영적인 분별력을 완전히 갖춰야 할 줄 믿습니다. И я верю, что сейчас мы начнем 자, уметь 어떤 различать. 영적 분별력 가져야 А 할까요? какое духовное развлечение? 고린도전서 12장 1절로 3절에 이렇게 얘기합니다. 1 Коринфянам 12 говорится так. 좀 길기 때문에 제가 좀 요약을 할게요. И я просто коротко скажу, 형제들아 신령한 것에 대하여 나는 너희가 알기를 원한다. 이렇게 얘기합니다. что я желаю, чтобы вы видели по откровениям. 이제 신령한 것을 알아야 된다 이 말이에요. Говорится, что нужно понять. 그러면서 뭐냐 이방인으로 있을 때는 우상 숭배하지 않았느냐 이거예요. Когда вы находились в другом месте, вы вели идолопоклонство. 그때는 우상 숭배해가지고 뭔가 의식주 뭔가 먹고 사는 거 걱정하면서 그거 얻으려고 하지 않았느냐 이거예요. И разве вы хотели все это на себе иметь? 근데 이제는 우리가 거기서 벗어나지 않았냐? Но мы уже вышли из этого. 이제 성령 안에서 우리가 예수를 주라 시인하는 이 비밀을 알지 않았냐는 거예요. И теперь мы находимся в Духе Святом, и мы знаем тайну. 이것을 정확히 알기를 원한다 이렇게 얘기합니다. И сказал, я желаю, чтобы вы это поняли. 여러분 우리가 우상 숭배했을 때 얻으려고 했던 거 있잖아요. Есть то, что когда мы вели идолопоклонство, хотели 우리가 막 понять. 점쟁이 치고 막 이렇게 할 때는 뭐 때문에 했죠? Из-за чего мы вели войны? 다 먹고 사는 것 때문에 하지 않았습니까? И все ради того, чтобы 그러나 жить. 바울은 이렇게 얘기합니다. Но Павел сказал так, 거기에서 벗어나야 한다. нужно выйти из этого. 그래서 이제 예수 그리스도를 아는 것을 그것에 내 인생을 집중하라. Теперь нужно быть сосредоточен на том, чтобы знать Иисуса Христа. 그게 영적으로 신령한 것을 아는 것이다. И это знать духовное 그게 настоящее. 영원한 것을 얻는 것이다. И из этого мы получаем вечное. 그래서 골로새서 1장 26절 27절 이렇게 얘기합니다. Поэтому от Колоссянам 1, 26, 27 говорится так. 만세와 만대로부터 감추었다가 이제는 성도들에게 나타난 그것 하나님의 비밀인 예수 그리스도를 알기를 원한다. 이렇게. Говорится, тайну, сокрытую от веков и родов, ныне же открытую святым Его. 하나님의 최고의 비밀은 예수 그리스도를 아는 겁니다. Наилучшая тайна Господа – это знать Иисуса Христа. 예수 그리스도를 안다는 말이 뭐예요? А что такое знать Иисуса Христа? 예수 그리스도 안에서 영원한 축복, 영원한 응답이 있음을 안다는 얘기 И 아니겠습니까? это знать то, что во Иисусе Христе есть вечное благословение. 여러분 우리가 받은 최고의 축복이 뭘까요? А в чем же вечное наше благословение? 좀 부귀영화를 얻는 겁니까? Разве что-то заполучить? 아닙니다. Это не так. 내가 영원한 저주에서 구원받은 것이 최고의 축복인 거예요. Наилучшее благословение – это то, что я получил спасение. 창세기 3장의 그 저주에서 해방된 것이 최고의 축복인 И 것이죠. наилучшее благословение в том, что я вышел из Бытия 36:11. 그래서 우리 성도는 행복자인 겁니다. Поэтому наши верующие, они счастливые люди. 축복자인 거예요. И благословенные люди. 아멘. Аминь. 이게 진짜 내가 축복이구나라고 해도 믿어지십니까? И вы верите в том, что это по-настоящему благословение? 그러면 뭐 다른 거 가지고 뭐 우리가 뭐 복이 있니 없니 이런 말 할 필요가 없는 거예요. И не нужно после этого говорить, что есть благословение или 자, 우리 옆 нет. 사람들 인사합시다. И давайте поздороваемся. 당신은 축복자입니다. Вы благословенный человек. 당신은 최고의 축복자입니다. Вы наилучший благословенный человек. 정말 그렇게 여기고 그렇게 믿어지십니까? И вы по правде верите в это? 그 하나님이 우리에게 준 최고의 응답은 뭘까요? А в чем же наилучший настоящий ответ? 하나님이 나와 함께하는 겁니다. И это то, что Бог находится вместе со 어떻게 мной. 함께합니까? 영원히 함께하는 И 거예요. как вместе со мной вечно. 이게 최고의 응답이라니까요. Говорится, что это наилучший ответ. 안에 세상에서 좀 잘 된다. 그래 좋습니다. И нормально, если вы будете преуспевать в миру. 그게 영원한 겁니까? Но разве это вечное? 아닙니다. Это не так. 진짜 응답은 하나님이 나와 영원히 함께하는 거예요. Настоящий ответ заключается в том, что Господь пребывает вместе со мной 그래서 вечно. 마태복음 28장에 주님이 말하잖아요. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 내가 너와 영원히 함께하리라. Поэтому Господь сам говорит, что я прибуду с тобой вечно. 이게 응답 중에 응답인 줄로 믿습니다. И я верю, что ответ из ответов. 우리 옆 사람들 인사합시다. И давайте поздороваемся. 당신 최고의 응답을 받은 사람입니다. Вы человек, который получили наилучший ответ.
하나 더 하세요. И еще. 나도 그렇게 생각합니다. И я тоже так думаю. 아멘. Аминь. 정말 그렇게 생각합니까? И по правде вы так думаете? 그렇지 않으면요. 나는 늘 뭐 이게 없어. 뭐 나는 가진 게 없고 나는 뭐 어떤 받은 것도 없고 있는 것도. 그러니까 세상이 늘 원망스럽고 불평스러워. 그게 이 정신 문제 오는 거예요. И поэтому, если вы будете всегда переживать, то придут 이 проблемы. 축복과 이 응답을 확인하면서 살기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы проверяли это благословение и всегда благодарили. 자, 마지막으로 5가지를 제가 부탁드리고 싶습니다. И я дам заключение и расскажу про 이 5가지가 각인되지 않으면요. 사단에게 진짜 쉽게 속아요. Если эти 5 аспектов у вас не укоренится, вы легко будете обманываться сатане. 사단의 공격에 누룩처럼 당한다니까요. И вы будете легко захватываться атаки 누룩에 сатаны. 당한 빵처럼 이제 살살 당하는 И 거예요. как закваска хлеб. 5가지가 여러분이 각인되길 바랍니다. Я желаю, чтобы 5 пунктов у вас 하나는요, укоренилось. 복음이 각인돼야 돼요. Первое – это укоренение Евангелия. 복음이 뭡니까? А что такое Евангелие? 인생 12가지 문제를 아는 거예요. Это знать 12 проблем жизни. 인생 12가지 문제가 뭐죠? А в чем же, какая же проблема 12 창세기 проблем? 3장, 6장, 11장 문제예요. Это проблема 3, 6, 11. 사도행전 13장, 16장, 19장의 문화의 우상 문화. И идолопоклонство Деяния 13, 16, 그래서 19. 불신자 6가지가 온 거예요, 우리한테. И поэтому положение 6 неверующих 운명적으로 망할 수밖에 없고요. и по пути. 정신 문제 올 수밖에 없고요. И приходят психические 육신 проблемы. 문제 올 수밖에 없고. И приходят проблемы 그게 почвы. 영원한 지옥 갈 수밖에 없고. И вечный ад. 그래 또 자손에게 문제 오고. И даже 이 나중에 6가지까지 해서 12가지 문제란 말이에요. И поэтому говорится, что 12 проблем. 이거는 모든 사람이 다 겪어야 할 문제인데 И это проблема, которую имеют все люди. 이거를 단번이 영혼의 그리스도께서 해결하셨구나. И Бог за один раз все это разрешил. 그래서 내가 예수 그리스도를 영접하는 그 순간 믿음으로 하나님 자녀가 되었구나. После того, как я принимаю Иисуса Христа в свое сердце, все это разрешится. 그래서 나는 이 땅의 모든 저주 재앙이 이제 나와 아무 상관없고 끝났구나. И все бедствия в моей жизни, все закончилось. 이게요 진짜로 믿어질 때 복음이 각인됐다 이렇게 표현하는 거예요. Если вы когда по правде верите в это, говорится, что у вас уже укоренилось 두 번째는 Евангелие. 기도가 각인돼야 돼요. Во-вторых, это укоренение молитвы. 주님은 우리가 원하는 것을 우리의 필요를 주신다고 그랬어요. Господь сказал, что нам дает то, что мы нуждаемся. 우리의 욕망을 채워주는 분이 아니라 내게 필요한 걸 주신다고 그랬어요. Не Господь, который делает по нашим амбициям, а то, что 하나님의 дает нам то, 자녀가 что нам 살아가는 нужно. 동안 필요한 것 주님은 주실 겁니다. И пока мы живем чадами Божьими, Бог нам дает то, что нужно. 그런데 어느 날 이렇게 깨달아야 돼요. И нужно понять так. 아니야, 주님이 나와 함께 한다면 이것도 사실은 있어도 그만 없어도 그만 상관없어. 이렇게 돼야 되거든요. И мы можем говорить, что нормально, если Бог со мной или даже не со 내가 мной. 설사 감옥에 가도 상관없고 내가 어디 천한 데 빈곤에 있어도 상관없어. 이렇게. И неважно, где я бы ни находился, неважно. 단 내가 정말 필요한 게 있다면 나는 세계복음화의 일을 하다 가는 거야. 이렇게. А если по правде я нужен Богу, я буду делать всем 주를 위하여 주님이 내게 주신 이 사명 감당하는 것이 내게 준 가장 큰 축복이고 응답이야. И наилучший ответ и благословение то, что Бог мне дал такое служение. 이렇게 결론 나는 게 기도 각인입니다. И это укоренение молитвы. 진짜 기도하는 사람은요. 내가 주님 앞에 쓰임 받았다는 것 자체만으로도 행복한 거예요. Человек, который по-настоящему умеет молиться, тот человек, который счастлив перед Господом. 그래야 사단에 공격할 수 없습니다. И только так сатана не будет атаковать. 그래야 거기서 바른 기도 제목이 나오는 거예요. Только так вы будете правильно молитвенную тему 세 вести. 번째 말씀 각인입니다. И в-третьих, укоренение слова. 말씀은 언제든지 배경이 있어요. И у слова всегда есть за этим, что стоит. 어떤 배경입니까? А что? 이 말씀을 우리에게 준 이유가 있지 И 않습니까? есть причина, почему нам дается такое 이스라엘이 слово. 광야에 있을 때 말씀을 줬거든요. Господь дал народу Израиля, когда они находились в пустыне. 우리가 갈 바를 모를 때 답으로 준 게 말씀 아닙니까? Это было слово, когда они не знали, куда 그래서 идти. 말씀은 하나님이 지금 우리에게 임재함을 알려주는 최고의 계시의 책인 거예요. И через само слово Бог нам сейчас дает ответы. 그런데 이 말씀은 흐름을 가지고 있어요. Но это слово имеет за собой течение, 왜냐하면 말씀은 살아있는 거기 때문에. потому что слово, оно живое. 그래서 이 말씀은 현장에서 이 말씀은 막 역사 일어나는 것을 우리가 알게 되는 거죠. И мы должны знать на нашем свидетельстве, что все это происходит. 그래서 말씀은 어마어마한 무기입니다. И слово имеет это большое оружие. 그래서 말씀은 검의 양 날가 같다 그랬어요. 칼날과 같다 했어요. 양 검의 양 칼날. Говорится, что слово это как острый меч. 예리하여 관절과 골수를 쪼개는 것이 말씀이다 그랬거든요. То, что слово оно живое и как острый меч, который может. 그래서 어떤 현장의 문제도 말씀을 가지고 전달하면 그 역사는 일어나게 돼 있거든요. И на месте свидетельства, когда есть трудности, если иметь будет слово, все можно разрешить. 말씀보다 무서운 무기는 없는 겁니다. Нету ничего такого оружия, как слово. 아무리 사람이 그 강박한 것들 말씀이 들어가면 변화되거든요.
Если в человек войдет слово, то человек может измениться. 말씀은 살아있고 운동력이 있는 거구나. Потому что слово живое, и оно 말씀은 действует. 반드시 성취되는구나. И слово обязательно 이게 преисполняется. 딱 믿어지는 게 말씀 각인이에요. И это и есть укоренение слова. 말씀을 그냥 뭐 들어도 좋고 없어도 상관없고 뭐 그래도 그러면요 주일 예배 시간이 재미가 없어요. И нельзя, чтобы было, что нету разницы, есть слово или нет. 뭐하러 예배를 이렇게 피곤하게 앉아서 뭐 졸면서 듣습니까? И зачем вам сейчас сидеть так, и 집에서 смотреть? 고구마 구워가면서 누워서 그냥 듣다가 자다 가지. Вы могли бы просто дома у себя это смотреть. 말씀이 각인돼야 되니까 온 거 아닙니까? И вы приходите сюда, потому что у вас должно укорениться слово. 집에서 틀어놓고 있어서 각인 안 돼요. Если вы дома будете слушать, у вас не будет укореняться слово. 그러다 누가 뭐 전화라도 오면요, 그러니까 말씀 듣던 거 다 그만두고 И когда звонки приходят, вы не слушаете. 다 생각도 안 나요. И даже не помните, что 그래서 было. 제가 말씀 들을 때 핸드폰 절대 만지지 말라는 이유는요. 그가 뭐라는 줄 알아요? 난 들으면서 해요 그러거든요. 그렇게 하고 시험 봐보세요. 그거 몇 개나 맞추나. И я всегда говорю, что не нужно смотреть телефоны во время 학교에서 공부 слова. 못하는 아이들 선생님이 막 강의하면 앞에서 핸드폰 막 그러면서 너 듣고 있어? 네, 잘 듣고 있어요. 걔 시험 보세요. 점수 몇 점 나오나. И ученики, которые даже в школе смотрят телефоны, а во время экзаменов у них ноль оценок. 듣는 것 같죠? 절대 각인 안 돼요. Вроде бы они слушают, но укоренение не происходит. 여러분 집중해서 들어도 각인 될까 말까요? И даже вы когда сосредоточенно слушаете, еще неизвестно. 이미 들어와 있는 여러 가지 사상과 생각 때문에 각인이 잘 안 되거든요. И неправильно укореняется слово, потому что в нас уже есть неправильное, то, что 말씀의 укоренилось. 능력을 실제로 믿고 탁 언약으로 잡는 거예요. И я желаю, чтобы вы ухватились за слово и верили. 그래야 사단이 누룩처럼 다가오는 것을 이겨낼 수 있죠. Только так вы можете победить сатану, который будет атаковать. 결국 못 이겨냅니다. И если так вы не сможете 말씀 победить. 집중력 떨어지는 사람 특징이 있어요. И есть особенность человека, который не слушает слово. 자꾸 시험 들어요. Всегда искушается 자꾸 갈등합니다. и всегда колебается. 왠지 아세요? 누룩처럼 다가오는 말씀을 이겨낼 힘이 없기 때문에. Потому что нету силы победить это. 여러분 이게요 사람의 행위, 모습, 태도, 언어 이런 거 가지고 시험 든다는 얘기는 뭐예요? 그걸 이겨낼 힘이 내게 없다는 거예요. А что такое, смотря на поступки людей, мы искушаемся, это потому что у нас нет силы это все победить. 아까 얘기했잖아요. 뭐만 상처받고 뭐 원망하고 이게 전부 다요 사단이 던져지는 메시지에 각인돼 있기 때문에 그게 상처로 오는 거예요. И все это, все сатанинское укореняется в нас как раны. 요셉은 형들에게 상처 안 받습니다. Иосиф не получил раны от своих братьев. 다윗은 형들에게요 상관없습니다. Давид сказал, что нету разницы, смотря на своих 그게 братьев. 말씀 각인된 사람의 모습이거든요. И это человек, которого укоренило слово. 각인 안 되면요 누가 말 한마디 해도 삐지고 막 그렇게 되는 겁니다. Если не укоренится слово, на одно слово человека вы будете обижаться. 그러니까 말씀 각인 안 되면 시험 들어요. Если у вас не будет укореняться Слово Божие, вы будете всегда искушаться. 그래서 말씀 각인 안 된 사람한테는 웬만한 말하기 어려워요. Человек, у которого не укоренено Слово Божие, сложно с ним 되게 говорить. 조심하면서 말하는 이유가 내가 만났을 때도요 되게 조심하면서 말하는 사람이 있고 그냥 편하게 말할 수 있는 사람이 있거든요. И есть человек, с которым можно спокойно разговаривать, а с тем, что нужно думать, о чем 누구한테 говорить. 조심하면서 말할까요? И кому же мы с осторожностью говорим? 말씀 각인이 안 된 사람. Человеку, которого не укоренил Слово Божие. 그냥 말 이렇게 했다가요 100% 시험 들은 경우 많거든요. Если мы прямо скажем, то человек искусится и обидится. 진짜 말씀 각인 있는 사람, 말씀 된 사람. А человек, который по-настоящему укоренил 어떤 말을 해도 Слово, 그 사람은 다 그걸 영적으로 해석해낼 수 있는 능력이기 때문에 편한 거예요. и что бы мы ни говорили, у этого человека сила это все провести. 네 번째 전도 각인입니다. И в-четвертых, это укоренение 여러분 проповедования. 전도는 특별히 어떤 시간을 내서 어디 가서 하는 게 아닙니다. Проповедование это не то, что нужно говорить 나의 업을 통하여 하는 거예요. через того, что я делаю, можно 나의 делать. 학업, 나의 직업을 통해서 복음을 전하는 거예요. Через мою работу, через мою учебу я могу говорить. 그래서 영적인 서밋이 그 현장에서 되는 거예요. И поэтому на месте здесь мы становимся духовными 여러분 саммитами. 복음으로 그 현장에 어떤 상황에서도 그 복음으로 내가 누리고 그것이 감사하고 그 현장에서 하나님의 나라를 누리고 있으면요 전도가 각인된 거예요. Если мы с Евангелием будем наслаждаться Царствием Божьим на нашем содействии, то мы можем проповедовать. 그래서 많은 사람을 만날 겁니다. И мы будем встречаться с многими людьми. 그 사람들에게 답을 주는 거예요. И мы будем давать людям ответы. 여러분 질문도 하지 않은 사람한테 말하는 건 답이 안 돼요. Не получится ответ тому человеку, который даже не задает этот вопрос. 자동차를 끌고 가다가 고장이 났어요. Мы когда ехали, машина сломалась. 근데 이거를 자기가 막 고치려고 막 하는데 못 고쳐요. Он пытается сам все исправить, но не 근데 이 사람은 получается. 누구의 도움을 받으려고 하질 않아요. И даже этот человек не пытается получить 자기 막 помощи. 대단한 자동차에 대해서 전문가라도 그 사람은 도움이 안 됩니다. И даже сам профессионал не сможет помочь. 왠지 아세요? Почему? 도움을 요청하지 않기 때문에. Потому что он не попросил помощи. 그래서 괜히 옆에 얘기하면요
아는 척 그만해요. 그러고 그 자기가 고치려고 할 겁니다. И всегда пытается сам все исправить. 누구한테 답이 될까요? И кому это станет ответом? 나의 생각을 내려놓고 원하는 사람이에요. Нужно оставить свои мысли. 여러분 여러분에게 말을 들으려고 하지 않는 사람한테는 가서 말하지 마세요. И не говорить тому человеку, который даже не пытается вас 그 слушать. 사람에게는 절대 답이 안 돼요. Потому что для этого человека это не станет ответом. 여러분이 천사 같은 말을 해도 답이 안 돼요. И даже вы были как ангелы, говорить не получится. 그런데 여러분에게 답을 원하는 사람에게는 복음을 전하면 답이 됩니다. И станет ответом для того человека, который задает вопросы и хочет получить 그래서 ответ. 전도는 너무 쉬운 거예요. Поэтому проповедование это 아니, очень 고쳐달라고 легко. 하는 사람한테 가서 고쳐줘 보세요. 얼마나 고마울까. И насколько благодарен если человек, который помощи просит, мы 야, помогаем. 어떻게 해야 될지 모르겠어. 나한테 인생의 답 좀 알려줘. 그런데 내가 복음 전해서 답이 됐다. 여러분 얼마나 감사하겠어요. И насколько благодарен если человек будет вас спрашивать об этом. 그래서 전도는 너무 행복한 거예요. Поэтому проповедование это очень 그렇잖아요. счастливое 내가 дело. 뭐 고장 나서 차 못 가는 사람이 나한테 간절히 원했는데 내가 알아. 그래서 고쳐줬더니 이 사람이 너무 행복해. 그럼 나도 행복하잖아요. Я тоже буду счастлив, если я дам ответ человеку, который хочет. 전도는 행복한 겁니다. Проповедование это очень счастливое дело. 이게 각인돼야 돼요. Это должно в нас укорениться. 다섯 번째 선교가 각인돼야 돼요. В-пятых, это укоренение миссионерства. 주님이 이렇게 얘기합니다. 땅 끝까지 이 복음이 증거되게 될 것이다. Господь сказал, что до края земли это все. 이거 증거된 이후에 세상은 끝이 올 것이다. И после этого придет конец. 여러분 세계 지구의 시간표가 선교의 발걸음에 달려 있어요. Расписание этого мира находится в руках миссионерства. 이 땅의 재앙을 막느냐 아니냐는 선교의 발걸음이 있구나. И находится в руках миссионерства то, что возможно ли остановить бедствие этой земли или нет. 그래서 이 선교라는 것은 시대 재앙을 막고 인류의 재앙을 막는 최고의 방법입니다. Миссионерство наилучший способ остановить бедствие этой 그래서 эпохи. 주님은 너무 시급해요. Поэтому Господь 주님이 торопится. 가장 시급하게 여기는 건 선교입니다. И это миссионерство тоже сам Господь 그래서 желает. 땅 끝까지 가라. И идти до края земли. 바울은요. 그래서 로마까지 자기 목숨 걸고 가는 겁니다. Поэтому Павел пошел в Рим даже. 주님이 얼마나 감격했는지 네가 가이사 앞에 서야 될 것이다 이렇게 И 얘기했잖아요. он сказал, ты должен предстать перед Кесарем. 그래서요 선교 현장에서 어떤 요청이 오면 전 무조건 저는 오케이입니다. И я всегда иду на место действия миссионерства, когда меня 선교 приглашают. 현장에서 오면 그걸 뭐 따지고 뭐 해야 되냐 말해야 되지 않습니까? 알았습니다. 오케이 딱 해줘. Я просто иду на это место действия. 이건 하나님이 가장 시급하게 보는 현장이기 때문에요. Потому что это место действия, которое Бог сам желает. 선교 현장에서 복음 전하려고 있는 사람이 복음 전하는데 장애가 있고 어려움이 있다. 그러면 우리는 무조건 도와줘야 되는 거죠. Мы должны всегда помогать тем людям, которые находятся на местах действия миссионерства. 그래서 주님은 예루살렘에서 로마까지 가기를 원하는 거거든요. Поэтому я сказала от Иерусалима до Рима. 제가 이번에 그 2021년도 이렇게 이제 조직을 이렇게 하면서 참 감사한 게 있었어요. И есть было то, что когда я ставила планы на 2021 год. 제 머리로는 이렇게 조직을 처음부터 이렇게 짤 수 있는 능력이 없거든요. 저는 И у меня нету такого, что я могу все сам делать. 그런 행정적인 이런 게 그렇게 뛰어난 사람이 아니거든요. И я не могу руководить чем-то. 근데 이렇게 보니까 많은 조직들이 우리 교회 안에 이렇게 있더라고요. Но смотря на это, я посмотрю, что в нашей церкви есть много. 뭐 잘 되냐 안 되냐 이거는 하나님이 판단할 거니까 나는 판단 안 합니다. И я не могу осуждать, только сам Бог может. 근데 이렇게 보면서요 너무 감사한 게 선교 현장도 많고 막 이렇게 있잖아요. 그러면서 야 하나님이 이렇게 지금까지 응답하셨구나 이 생각이 너무 Я 감사합니다. благодарю, смотря то, что в нашей церкви есть много сфер, и до этого года все произошло 크게 감사한 건 хорошо. 선교 현장이 이렇게 있다는 게 너무 И 감사합니다. самое наилучшее то, что мы можем 보니까 뭐 миссионерствовать. 카자흐스탄, 미얀마, 그 다음에 블라디보스토크, 뭐 필리핀, 뭐 쫙 있으니까요 너무 감사한 거예요. Это как есть Казахстан, Мьянма, Филиппины, Владивосток. 하나님이 우리는 참 연약하지만 우리에게 많은 일을 맡기셨구나 이런 생각. И мы вроде бы слабы, но Бог нас сделал сильными и все делает через 또 нас. 감사한 건 또 성도님들이 또 기꺼이 기쁘게 또 그 현장을 놓고 헌신하고 또 우리 또 청년들까지 막 나서서 선교 현장에 막 후원하고 제가 보니까 너무 감사한 거예요. Еще благодарен, что наши верующие, наше молодое поколение помогают миссионерству. 선교가 우리 청년들에게 각인됐구나 이 생각하니까요 막 굉장히 흐뭇한 거예요. Я была очень рада, что в наши сейчас молодые люди ведут миссионерство. 이렇게 되면 사단은 우리를 공격할 수 없습니다. Если мы будем так делать, сатана не будет нас атаковать. 우리는 당하지 않거든요. И мы не будем искушаться. 아마 지금 사단이 벌벌 떨고 있을 겁니다. И, наверное, сейчас сатана где-то там боится. 2020년 우린 정말 하나님의 은혜 가운데 이렇게 잘 왔습니다. И 2020 год мы совершаем в руках Божьих хорошо. 코로나가 세계를 덮는다고 했는데 우린 한 번도 안 걸리고 너무 감사하죠. И даже коронавирус по всему миру, мы и среди нас нету заболевших. 특히 우리 나이 드신 우리 그 어르신들도 계신데 이렇게 건강한 거 보니까 너무 감사한 거예요. И у нас есть старые дедушки, бабушки. Я благодарна, что они даже не заболели. 2021년은 어떨까? И каким же будет 너무 기대가 2021 되는 год? 거예요. Я ожидаю. 하나님이 또 우리를 멋지게
쓰시겠구나 생각하니까 너무 И я 행복하고 очень 감사합니다. счастлив в ожидании 2021 года. 이 축복을 누리며 승리하는 귀중한 우리 예수님교회 모든 성도님과 렘넌트가 되길 주의 이름으로 И я 축원합니다. желаю, чтобы вы все наслаждались этим и стали церковью Иесуа. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통하여 우리가 흔들리지 않는 언약 가진 전도자로 살아가게 하옵소서. И дай нам прожить жизнь благовестника, которые не колебаются. 237 나라 살리게 하시고 병든 현장 치유하게 하시고 우리 후대를 서밋으로 살리는 일에 쓰임 받게 И 하옵소서. дай нам стать саммитами и спасать 237 стран, не ставить поколения. 모든 영광을 주님께 돌립니다. И я отдаю всю славу Богу. 감사드리며 그리스도이신 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Благодарю имени Иисуса Аминь. Христа, молюсь, аминь.